Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. 28-гӀа апрелехь 2018-чу шарахь дӀаязъеш ю шуна хӀара запись. ХӀокху сурт тӀехь шуна гуш волу стаг Адаев Хасан Алиевич ву аьлла дуй, цо ша шен яьккхина цӀе ю и, цхьа кехат хӀума ца хилла боху цуьнгахь. Вай Ростовехь доьшуш волу студент волу цхьана шина кӀантана гӀалахь иштта гина. Царна карийна ву хӀара. ТӀаккха оцу шина кӀанта шаьш долчу общежитие дӀавигна а хилла и, цигахь Ӏайтар шайн дагахь. ТӀаккха цхьа буьйса яьккхинчул тӀаьхьа оцу общежитино хьаькамаша, охрано цара мага а ца дина, чохь Ӏийча нийса хир дац аьлла, цу чуьра аравала деза цуьра. Юха хӀокху хӀара стага оцу бераша хьадийцарехь, цхьацца хӀумаш дийцина цара соьга, цо шех лаьцна дийцинарг. Цхьа хӀума эр ду ас, хьадийцарехь, ялхазза чохь ваьллина ву аьлла боху цо ша. ТӀаккха хӀун статьяш хилла, хӀун хилла бахьана чу ваьллина ву, цхьацца хӀума дийцина цо, тӀаккха. Иштта хьал ду-кх цигахь. Нагахь санна хӀара стаг шайна вовзаш велахь, хӀара хьенан ву шайна хаахь, хӀокху сообщение язъе я хӀокху комментарий язъе, я 8 928 002 56 56 номер тӀе телефон тохий, иштта хаийтахьара аша, и цхьа дехар ду. ТӀаккха ас оцу Ахьмад бохуш кӀант ву и орца даьккхинарг, и голосовой шен дӀаса а яхьийтина, хӀара къамел динарг а, цунна Дела реза хуьлда, цунна, цуьнан накъостана а, хаза гӀуллакх ду цара орцах бевлла цу стагана динарг. Ас телефон тоьхначу хенахь тахана уже цуьнга Исраилов Ӏимран бохуш вай Ростовской областехь волу представитель главы Чеченской Республики ву, цо телефон тоьхна хиллера цаьрга. Юха и стаг мичахь ву, карор варий шуна аьлча, карор ву, хуур ду шайна аьлла хӀокхара. ТӀаккха шайна и мичахь ву хиъча шаьш тӀекхаьчча, шега хаийтахьара, ша тӀевогӀур вара, оцу стаге хьовсур дара вай цунна вуьшург а, тӀаккха цуьнга къамел а дийр дара вай аьлла. Иштта цигахь лохуш ву-кх цара и Ростове. ТӀаккха Ростовехь и карийначул тӀаьхьа, хьовса а хьовсина, баккъал и цӀе а, фамили шайга нийса яьккхина елахь, хӀунда аьлча цо цхьадолу хӀума дагадогӀу шена, цхьадолу хӀума дага ца догӀу шена, цхьадолу хӀума дицделла аьлла. Иштта къамел дина боху цо. Нагахь санна и цхьа фамили хӀума галваьлла воцуш, цо баккъал нийса яьккхина хиллехь, тӀаккха хьовса а хьовсина, хӀокху администрацигахула церан гергара нах лохур бу вай, Дала мукъ лахь, тӀаккха гергара нах карийначул тӀаьхьа мел а гӀуллакх дӀадоьрзур ду аьлла хета суна. ТӀаккха хӀара сурт тӀехь шайна вовзаш нислахь а, шайна хаахь а, и хьенан ву хаахь а, цуьнан гергара нах шайна бовзахь а, хаийтахьара аша. ХӀокху комментарийшкахь язъян мегар ду шуна, тӀаккха 8 928 002 56 56 номер тӀе телефон тоьхна, иштта хаийта мегар ду шуна. Дела реза хуьлда, хӀинца ас оцу Ахьмада дина долу къамел хоттадо шуна, хӀокху чу ца хезначунна а хазийта. Дала аьтто бойла массеран. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий, йижарий. ХӀокху суртана тӀехь волу воккха стаг Адаев Хьасан Алиевич ву. ХӀара кхузиге Ростовехь, городехь, остановкехь лаьтташ дуьхьалкхетта ву, суний, накъостий цӀа вогӀуш. Чу ваха Ӏен меттиг а, дан амал а доцуш висина ву иза. Кехаташ дац кхунгахь, я паспорт, я цхьа а документ дац кхунна. 59-го года, 15 августа дата рождения ю кхунна. Воккха стаг ву хӀара. ЦӀахь гергара нах бу боху шен, дага ца богӀу боху шена. Ша цӀера бенара ву боху. Мича меттера именно ца хаьа кхунна адрес хӀума а. Кхузигахь, Ростовский областехь вина а ву хӀара. С 68-го года, 68-го, 69-го точно дага ца догӀу шена боху кхуза. Ростовехь ву хӀара. ТӀаккха воккха волу ваша ву кхунна Адаев Ӏумар Алиевич, кхул жима воккхий цхьаъ ву Хьусен олуш. Кхунна кехаташ дац, кхунна цӀера гергара нах карабаа хьовсина тхойшиъ. ТӀаккха цунах гӀуллакх ца хилла, цундела группаш чу гӀо, шен контакташ чу гӀо, Делан дуьхьа, али нет дай, яра разослать вахьара аша. Кхунна гергара са каравар сатуьйсуш вара со, и накъостий. ТӀаккха яра чӀогӀа дика хьал долчу чу, яра могуш а вац, чу Ӏен меттиг болуш вац. Яра цӀа кхача ловш ву. Иштта Делан дуьхьа шера запись а, сурт а дахьа а дахьийтина, кхунна гергара сагахь каравайтича, вай Дала мукъалахь цӀа вогӀу нисдалийтар дара кхунна. Гергара нах оьшура кхунна дуй. ДӀасаьхьтийша, сан цӀе Ахьмад ю шуна, сан номер 8 989 932 666 3 ю шуна. Делан дуьхьа дӀасаьхьтара шера.